Di sebuah sore yang hangat, bayi kecil bernama Lila duduk di halaman rumahnya ditemani oleh seekor anjing Golden Retriever bernama Buddy. Dengan penuh kesabaran, Buddy mengambil sepotong biskuit kecil menggunakan mulutnya dan mendekatkannya ke tangan Lila. Lila tertawa riang, mencoba meraih biskuit itu sambil memandang Buddy dengan mata penuh keheranan. Momen persahabatan mereka pun terabadikan dalam kehangatan senja. Untuk pecinta hewan imut dan lucu, pasti subscribe.